Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ. Иуа Коӷониа, ари ахьӡи ажәлеи сара исыцуп схәыҷаахыс. Иара убас ари ашкол ааӡамҭацәа, аушьҭымҭацәа зегьы ирыцуп ари ахьӡ. Оумашәақәа бзиа ҳбон сҩызцәеи сареи ари ашкол ашҭа ҭбаа. Шаҟантә ари амӡырха, Абри ашкол ашҭаҿоуп иахьызҩыз раԥхьаӡатәи сажәеинраала. Уи зызкызгьы Иуа Коӷониа иоуп. Абар иаргьы, стетрадь аҿы иахьану. Кәтол ашкол зыхьӡ ахырҵаз, аброуп Иуа иахьизҳаз, аброуп Иуа аҵара ахьиҵоз, шарԥы еҵәан дахькаԥхаз, поезиала ихыхәхәо иҩуаз, аброуп раԥхьа иахьыҿиаз, ааԥын быбыш еиԥш еинтәылан, ашьха ӡыхь еиԥш ицқьахаз. Шаҟантә абри ашкол ашҭа дықәызбаауаз Иуа Коӷониа. Зны Иуа иаҳәшьа Магәа исылҭахьаз абри афото сахәаԥшны, Иуа ихаҿсахьа сыблаҿ иаазгоит. Иуа иҩымҭақәа убри аҟара сыртәыртәит, ҽнак зны абри ашҭа иҩызцәа иареи ааҭалашәа збеит. Кәтол ақыҭан сиит, сааӡеит. Абри сышкол гәакьа ашҭаҿоуп иахьиз раԥхьаӡатәи сажәеинраала. Шәааи, ҳнатәап абри ашкол ашҭа. Ҳнатәап, ҳаԥсгьы ааиҭаҳкып маҷк. Иуа уажәеинраалагь ҳназыӡырҩып. Ибзиоуп, ҳнатәап нас. Шәааи, ҳнатәап. Ҳнатәап. Нас, Иуа, абри ашкол аҿы аҵара ануҵоз, иуҩыз уажәеинраалақәак ҳзаԥхьа, даара ҳгәы иахәоит. Ибзиоуп нас, сышәзаԥхьап акы. Сыҷкәыноуп, ҵоуп макьана, иахьоуп уи, уаҵәоуп, уаҵәашьҭахь, ашьыбжьышьҭахь сызҳашт, иахьеиԥсоуп азоуп. Еҳ, аамҭа, аамҭа, уабацои уԥырны, исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Уабацои амш, рҩашҵас уласны, уабацои аҵх, уцәыҵашьшьы уԥшӡаны? Еҳ, аамҭа, аамҭа, умгәаҟын уара, исцәыумган асааҭқәа лассы-ласс уара. Абас иҟоуп. Ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит, Иуа, уаԥхьаҟа. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп шәаргьы убас. Абар, ари ашкол аҩналарҭаҿы игылоуп Иуа ихы-иҿы аазырԥшуа абиуст. Аамҭак азы ари гылан ашкол ашҭаҿ. Ари ашкол санҭаз, Иуа иҩымҭақәа апоезиа абзиабара ҳаланааӡон, ипоезиа ссирқәа ирхылҿиаауан сара споезиагьы. Абар Иуа изку сажәеинраала иасу. Алитература абзиабара аброуп игәаҵаҿ иахьытлаз, аԥсабара ацәанырра аброуп раԥхьа иахьԥытлаз. Иуа иҩымҭақәа рфырхацәа есымша ҳабла ихгылон абра. Избанзар, урҭ ифырхацәа рхаҿсахьақәа шамахамзар иахьиуаз акәын ишкол аҿы. иааӡаз Абаҭаа, дхаҵаӷьыҩын иаамҭала, чаԥашьалеи ԥшра-сахьалеи дкаҷҷа-каҷҷон мра ҳасабала. Иаҳәеи иҟамеи итапанчеи, икәымжәы, икаба, ихәҭырԥарқьақьеи, абарҭ рыла ма дҩашьозма аԥсуа хаҵа Абаҭаа? Цәашьыда иԥхоз, цәымзашәа илашоз, зыхцәы зхаҟынтәи зшьапаҟынӡа инаӡоз, зоура зыҭбаара мыцхәы инаӡаз, злагәы ҭбааз, мыцхәы игәыкыз. Шәгәы ҷыхьма, сҩызцәа? Мап, џьушьҭ. Нас, Иуа, ҿыц иуи, иаҳзеиҭаҳәи, аҷкәынцәа иҳазыӡырҩып егьип. Уажә ишәасҳәап, аҩызцәа. Абас, схәыцрақәа сышрылаз, цәаҳәақәакгьы анысҵахьан. Аха ус сышԥшыз, ажәҩан ааимԥааны саԥхьа даагылеит Абаҭаа Беслан. Хашәҵо, иԥшра исахьа деилфаҷа, зегь рыла убла хикәа дыҟан. Уи исзааигаз ацәаҳәақәа сқьаад иаанысҵеит. Ус акыр саԥхьеит, сеиҭаԥхьеит, сыбла сзахымгеит. Иара абас ашьшьыҳәа дааигәахо, дааигәахо, аҩада длаҿалан, иҿынеихеит. Сылаԥш ахьынӡацоз саргьы сихәаԥшуан. Аха ус иҭаркыз ацәаҳәақәа саарыхәаԥшит. Иаасыриашеит изҳәаз. Сышԥшыз акәымкәа, абар асиу! Ҳаниф дыԥшӡаӡа даагылеит. Адәык акаҷ-ашәҭқәа, уахь ларгьы дышәҭуп. Ианысҵара сзымдырит, аҩызцәа. Аха зегь акоуп, схәыцрақәа ирылазганы сажәа сқьаад ианысҵеит. Ари зеиԥшыҟам цәаҳәақәоуп сыззыҳәан. Даараӡа сгәы иахәоит иахьа абас ҳахьеицу. Амш ҳаут, аҵх ҳаут, абас есқьынгьы ҳманшәалахо Анцәа ҳҟаиҵа. Иуа, нас, ухшыҩҵакгьы ақьаад иануҵеит, аҽагьы. Уажәшьҭа ҳамҩа ҳақәышәҵа, ҳамҩагь хароуп. Ахәлара ҳахьӡаанӡа ҳҭыԥ аҿынӡа ҳнеип. Аиеи, ҳдәықәлап шьҭа. Сара шәымҩа сыркьаҿуеит сажәабжьқәа рыла. Уи даараӡа ишьахәуп. Ҳдәықәлап. Хаха хымш ныҟәа ирхыст, арха ҿаҩа иазцеит, аԥслаҳәқәа рбон икалаӡа, абӷаџьмақәа ббаӡа. Иажәеинраала «Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы» ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа аԥсабара асахьаҭыхра, иара Хмыҷ ихаҿсахьа аҭыхра, абарҭқәа рызегьы ҳанрыхәаԥшуа, иаразнакала дара ахҭысқәа рызегьы рымҩаԥысшьа, абри ароман дуӡӡак иаҩызшәоуп, жәеинраалак аҿы изилиршаз рызегьы реиҭаҳәара. Абри афотосахьа санахәаԥшуа, еснагь сыбла ихгылоуп абри афотосахьа ҳшахәаԥшуаз, ҳшааӡаз. Избан акәзар, абри иҭбааны, идуны, еснагь икыдын Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны. Абри афотосахьа аҟны даҽа фоток еиԥшымкәа Дубоит Иуа ихы-иҿсахьа ҳаракны иҵауланы. Уи иадубалоит аԥсуа ихы-иҿы Делфаҷа, иара ифырхацәа рхаҭа рхырҿсахьа аанарԥшуеит абас еиԥш иҟоу афотосахьа. Иабаҭаа Беслан иҟны ишԥаарԥшу ахаҿсахьа, иаҳҳәап, ԥҳәысҳәара данцо, инаишьҭоу Беслан дымцеит ҳәа, дықәны дышнеиуа, нас ианишьҭалак шәҩык ишьҭоуп, аха зегь акоуп, иабџьар ҭмырҟьаӡакәа, иабхәа иҟны ихы ламырҟәӡакәа, хьымӡӷ имыргаӡакәа, иара имч шхозгьы, аԥсуа ҟазшьа, Иуа Коӷониа иҟны дзышьцылаз, дызлааӡаз аԥсуа жәлар иахьа уажәраанӡа имырӡакәа иааргоз, уи аихаҳара илшеит ипоема аҟны аԥыжәара аман. Уи дыззааҭгыло аԥҳәыс лхаҿсахьагьы, ус, баша жәак-ҩажәак рыла акәымкәан, лҭеиҭыԥш, лцәажәашьа, лыхныҟәгашьа, лыԥшра, лсахьа рызегьы инҭырҳәцааны, ажәлар рбызшәа ихы иархәаны, иара ибызшәа еицҵаны илиршеит, даараӡа уамашәа иубартә еиԥш, оригиналтә ҟазшьа аҭаны. Аԥсадгьыл ахь абзиабара, абзиабара, ақьиара, аиҩызара иаша, ачарҳәара, абарҭ атемақәа зегьы дрылацәажәоит. Ипоезиаҿы ибзиаӡаны иааԥшуеит аԥсуа аԥсабарахь иара иларааӡаз абзиабара, Аԥсны акәакьқәа зегьы, иаҳҳәап, ашьха роума, агаҿоума, аӡиасқәа роума, зегьы блахкыгоуп. Убри аблахкыгара рныԥшуеит иара иажәеинраалақәа. Ианакәзаалакгьы, Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәагьы арҵаҩцәагьы Иуа ихьӡ ашаиаҵәа иадкылан иҳаԥхьаӡон. Шаҟа бзиа избоз ари ашкол аҿы аҵара анысҵоз, Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа ҿырҳәала рыԥхьара. Бзиа жәуааит акыр зуқәо, зыԥсадгьыл азы имаашьақәо, зыуаажәлар рзы ихәарҭақәо, абзиарахь изырԥшқәо. Иҟамызт аамҭак Иуа имшираз Кәтолаа даныргәаладмыршәоз. Сагәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Сааигәа сигәа цәашьқәакуеит, саԥхьа сымҩа ҟьашьауеит, схи сыхшыҩи сныҟәырҵоит, сымҩа схымҟьошәа сдырбоит. Сымҩахыҵыр саанхаӡоит, сҳәар саҟәыҵыр ԥхашьароуп, сыздыруагьы рацәаӡоуп, сызрыхәамԥшуа саанхаӡоит. Сазызкызгьы уамаҭәахәым, саналага инагӡатәуп, сыгәҭыхақәа зегьы итәуп, дара урҭгьы рацәаӡоуп. Сҩызцәа, сԥҳәысцәа ишәпаҩӡоуп, са сзызкуа рацәаҩуп, сгәы азкаршәны сеихалап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап. Ажәлар рҳәамҭақәа, ажәлар рҵас қьабз, рынамыс, рхықәкы, ридеал ҳаракқәа, абарҭ зегьы Иуа Коӷониа ипоема гәаԥшьс ирымоуп. Иуа иҟаиҵаз, инижьыз адоуҳа дуӡӡа ашьха зегьы раҵкьыс иҳараку ашьха иаҳзаҩызоуп. Зыԥсы ҭоу ԥсышәа заҳауа зегьы рзы иҿырԥшыга дуӡӡоуп. Еҳ, аамҭа, аамҭа, уабацои уԥырны? Исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Са саԥсыуоуп, са сгәы ицакуам, сазыгәдууп Аԥсынра. Ҳаԥсуа поезиаҿы дыҟам даҽа поетк, даҽа шәҟәыҩҩык Иуа Коӷониа иаҟара ажәеинраалақәа ззыркхьоу. Иуа иаанижьыз ишьҭыбжь, иритм, Иуа иаанижьыз иаԥсшәа, иажәеинраала иҿартәышьа дунеихаан даҽаӡәы изеиҭаҳәарц иҟаӡам. Наҩеи Мзауҷи еиқәлацәан, еигәылацәан, еиуацәан. уахи-ҽни дара ицан. Мыцхәы бзиа еибабон. Рынхашьақәа ԥшӡаӡан, мазарала ихиаӡан. Занааҭс ирымаз ныҟәаран, нхыҵи-аахыҵи ирыбжьан. Арҭ аҩыџьагь аԥсацәан, Кәыдры уезд аҟны инхауан. Абас еиҩызцәаз, зынӡа еизааигәаз Наҩеи Мзаучи аҩсҭаа дрыбжьаԥшит. Иҟалаз уиоуп. Наҩеи ԥҳәыс ссирк дааигеит. Аха Мзауч мыжда уи дигәаԥхеит. Иагьиӡбеит, иҩыза дышьны, иԥшәмаԥҳәыс иара дигарц. Убри азоуп шәарыцарагьы еиццарц зиӡбаз Мзауч. Ааи, амҩагь маҷк ҳақәыжьны иахьа ҳааԥсеит даараӡа. Уааи, абасшәа ҳаатәап, ҳаԥсы ҳшьап хәыҷык маҷк, ҳаԥсы ааиҭаҳкып. Ҳкарахеит иахьа даараӡа. Ҳаит! Сышԥоушьи, сышԥоушьи, Мзауч, сҭынха ду, сзыхәырҟьазеи? Изуԥсахзеи иахьа уара угәы? Сызбада, сзаҳада, сурҭынчит цәгьаӡа, усшәачҳаҩха аԥшатлакә, иахьа ма уара. Абас Мзауч игәҭакы наигӡеит. Иҩыза гәакьа дышьны, ибаҩ ҵәахны, ашьхаҟа инцоз, мҩабжара дхынҳәызшәа иҭаацәа инараҳәаны, ԥыҭрак ашьҭахь иара Наҩеи иԥшәмаԥҳәыс хатәԥҳәыс дигеит. Настәи ахҭысқәа абасоуп ишыҟалаз. Дааргәыбзыӷны дизҵааит, дзырччаз имҳәар лмуӡеит, даара краамҭа имҳәаӡеит. Данлыргәаҟӡа инеиҳәеит, Наҩеи иареи шеицныҟәоз, ашьха ҿаҩаҿ дшишьыз, дызхишьаазгьы лара лшакәыз, иажәа мыждагь аԥшатлакә ишалаз. Абри еиԥшуп есқьынгьы, ацәгьа абзиа шамырҿио. зықәла дзыԥсахыз ауаҩы ианигәамхәӡо ишихьӡо. Шарԥыеҵәеиԥш иҩыҵхахаз, хәылԥыеҵәеиԥш инҭашәаз, аԥсуа литература зааӡатәи абзиабара, зааӡатәи агәырҩа, абас еиԥш изырҳәоит Иуа Коӷониа. Аԥсуа литературазы Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа амҩа ҿыцқәа азылызхыз, аҿиара зырласыз сахьаркыран цәырҵран иԥхьаӡоуп. Абриаҟара зықәра маҷу, абас литературатә формалагьы, иара ус ииҩуаз аҵакы убриаҟара ирҵауланы, афилософиагьы аҵаҵаны, ҳәарада, ари баҩхатәра дуӡӡан. Апоема аганахьала иаҳҳәозар, араҟа ҳазааҭгыларц ҳалшоит фольклортә шьаҭа змоу аҩымҭа ссирқәа роуп ҳәа. Араҟа иршәаҳәаны, иԥшӡаны, ихааны иаԥҵоу аҩымҭа шьахәқәа ҳара иаҳзынхеит аа-поемак. Арҭ аа-поемак аԥсуа жәлар ҳаҩнуҵаҟа, аԥсуа жәлар зегь ҳзыҳәаны, аиеиҵагылоу абиԥара зегь рзыҳәаны хәы змам ҭынха дуны иаҳзынхаз иреиуоуп. Аԥсуаа жәытәнатә аахижьҭеи рхымҩаԥгашьа, рыламыс, рыпату, раҳаҭыр рықәҵара, мамзаргьы аиҿагылараҿгьы акәзаргьы, убраҟагьы алҵшьас иамоу амҩақәа ԥшааны дазааҭгылеит ирҿиамҭақәа рҿы. Аӡәы иеиԥшым, илахҿыху, збызшәа ласу, аҿар риеҵәахә иакәны дааԥшуеит. Ахәбатәи акласс инаркны абри амҩа санысуан. Есышьыжьымҭан ашкол ахь, ахәылбыҽха ашкол аҟынтә аҩныҟа, есыҽны, 3 километрак анахь, 3 километрак арахь. Абри аҭыԥ аҟны ҳанааилак, сҩызцәа снарылҵны, Иуа Коӷониа анышә дахьамадоу, абра агәашәаҷараҳәа иаартны, аҭалара бзиа избон. Аха уажәы Такәа ҩаԥхьа Иуа иахь днеиуеит. Баала аҩныҟа, баала, Такәа, ҳцәа быркуеит. Сшәыхьӡоит, шәнеила! Иуа, иахьа ашкол аҿы уажәеинраала џьара сеиламскәа иахьысҳәаз азы арҵаҩы ахәшьара бзиа сылҭеит. Иуа, иарбан удыруоу иара? Сымҩа ауп. Сымҩа маҷым ихароуп, сгәы иҭақәоугьы кыр рҭахқәоуп. Иуа, сыблаҿы иааиуан ари ажәеинраала уара ухаҭа уҩызцәа урзаԥхьошәа, саргьы, сҩызцәагьы уа ҳшәыцышәа. Нас, Елҟан, шаҟа иссиру амшын аҿы? Даара иԥшӡоуп, Иуа, иубоит аԥшӡара Аԥсны иамоу. Аԥсны еиӷьу ҭыԥ ыҟаӡам. Уи иашоуп, Иуа. Уи ҵабыргуп. Бзиара жәбап, аҷкәынцәа. Бзиара жәбап. Узашьа. Нас, Ҳаџьараҭ, аҵара сҭалоит уҳәеит, иарбан факультету иалуху, уҽзуку? Аҟәатәи арҵаратә техникум сҭаларц сҭахуп. Уи даараӡа ибзиами, ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит гәык-ԥсыкала. Шәааи, хәыҷык ҳалеиҩеип, ҳауацәагь ҳфап. Ааи, ишәымҳәан. Бзиара жәба, аҭыԥҳацәа. Бзиара жәба. Шәышԥаҟоу, аҭыԥҳацәа? Хар ҳамам, ашәҟәыԥхьароуп ҳазҿу. Шәаала, ҳаҳәшьцәа ҳаицылеип. Имаӡо акы шәалацәажәозар, ҳашәԥырхагахар ҳҭахым. Мап, ҳара ҳарҭ имаӡо ҳәа акгьы ҳамаӡам. Бзиоуп, нас, арԥарацәа, ҳаргьы усгьы ҳныҟәап, ҳаныҟәа амшын ахь ҳахьтәаз, ҳаицылаҩеит. Шәаала, нас ҳҿынаҳхап. Нас, Иуа, мҩас узқәылои? Иҳаҳәи. Оо, сара сымҩа. Аҭыԥҳацәа рҿаԥхьа хәыҷык сыԥхашьоит, аха жәеинрааланы ишәасҳәап. Ҳагьеиӷьуп. Сымҩа маҷым, ихароуп, сгәы иҭақәоугьы крырҭахқәоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Аферым, аферым, Иуа, аферым! Нас, нас, Иуа, иацҵеи ухшыҩҵак? Сааигәа сигәа цәа шьқәакәеит, саԥхьа сымҩа лашауеит, схи сыхшыҩи сныҟәырцоит, сымҩа схымҟьошәа сдырбоит. Даара ибзиоуп, даара. Уаҳа иаҳзацуҵои, Иуа? Шәаала ҳнаскьалап, иацҵогьы жәбап. Сҩызцәа, сԥызцәа жәпаҩӡоуп, са сазызқәа рацәаҩӡоуп, сгәы азкаршәны сеихалап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап. Аферым, аферым. Иуа, ианбауҩи урҭ ажәеинраалақәа? Еиҳараӡакгьы уахынлоуп, аеҵәақәа еикәыӷӷа ианыҟоу, аҵх абжьы ианахоу, саргьы абжьы схалоуп, убысҟан абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәак сқьаад ианысҵоит. Ҳаиԥылара даараӡа сеигәырӷьеит, саҟара сыцнаҵеит, абыржәы исҭахуп абра ҳазегь ҳақәгыланы ҳаицыкәашар. Уи даараӡа ибзиоуп. Бзиа избо иажәеинраалақәа иреиуоуп «Сара сымҩа». Сымҩа маҷым, ихароуп, сгәы иҭақәоугьы крырҭаххоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Сгәы иаанагоит, абри ажәеинраала ҳаҿыԥшны, ҳара ҳагәҭакы, дасу ҳнапы злаку аус аҟны ҳамҩа егьа имаҷымзаргьы, егьа иуадаҩзаргьы, егьа ихаразаргьы, ҳагәҭакы анагӡара аҟны иҳалшо зегь ҟаҳҵап ҳәа. Қәыԥшу, жәлар рҿахәы зҳәо, жәлар рбызшәа шьҭызхуа, жәлар ргәацаԥха иакәны дынхоит, аҿар дрынцәахәуп уҳәаратә еиԥш. «Сара сымҩа» ҳәа еиԥш иҟоу иажәеинраала «Са сзыцәшәозеи, хьаа сымам», «Аамҭа ихиҳәаз еиха аамҭа, аамҭа уабацои уццакны» ҳәа иҟоу иажәеинраалоума, егьи «Ашәарыцаҩ ашьха» даараӡа асахьа ркыратә, асахьаркыра аазырԥшуа ҩымҭаны, иара ипоемақәа аԥсуа ҿыц ҳәамҭа аҟынтә иаауа даараӡа акраҵанакуеит, иара ибызшәа ихышәшәо закәытә бызшәа мариалара иаарԥшу. Иуа Коӷониа раԥхьаӡатәи аԥсуа поет-лирикуп. Апоетцәа зегьы изрылшаӡом ипоет-лирикцәахар. Иара ипоезиа ицқьоуп, ашьхаӡахь еиԥш ибызшәа акәзар, даараӡа иласуп. Иуа илшеит ажәлар рпоезиа асахьаркыратә литература ахь ииаганы, асахьаркыратә бызшәала арцәажәара. Иуа Абас-иԥа Коӷониа ақыҭа Кәтол далҵит. Аԥсны ахи аҵыхәеи ари ақыҭа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Сара хаҭала уи даараӡа сгәы иахәоит, избан акәзар, саргьы уи ақыҭа салҵит, салиааит. Ишдыру еиԥш, иара иҩымҭақәа рҿы иара иааирԥшуеит ақыҭауаа, аԥсуаа рыбзазашьа, рҭоурых. Иара ауаҩгьы изааигәоуп ииҩуа, избан акәзар, иара убри далҵит, иара илабҿаба иибаз, иҩныҵҟала ихы иадикылаз убри иааирԥшит аҩымҭақәа рҿынгьы. Ԥсыуа шҭак сҭалацыԥхьаӡа, сыблаҿ иааиуеит Абас Коӷониа игәараҭа, ашҭа ԥшӡа, аԥсуа кәасқьа. Сыблаҿ иааиуеит Иуа ашәшьырҵаҿ дтәаны, Саб иашҭа арамҵаҿы сыҵатәоуп сара, аԥша хьшәашәа ашәшьыраҿы иасуан ихааӡа. Ауапа икаршәыз сықәтәаны саԥхьон ашәҟәы, адгьыл ԥшӡа аҽы иҭакны аинылара иаҿуп. Са сзыцәшәозеи, хьаас сымам, сықәлеи сҩызцәеи рацәаҩӡоуп. Са сзыгәдуу саԥхьа игылоуп, сымҩа иаша ԥхьаҟа игоуп. Са сыздыруа сҩызцәа сымоуп, сгәы здырхаҵоит цәгьадара. Са саԥсыуоуп, са сгәы ицакәам, са сгәдууп Аԥсынра. Ԥсыуа шәҟәыҩҩык дыҟаӡам, 24 шықәса ирылагӡаны иара иаԥиҵаз ажәлар зегьы бзиа ирбо, жәлар рбызшәа, жәлар ртрадициа аныԥшуа, агәырҵҟәыл бзиа иманы, иахьагьы уахагьы ахаан азыҳәа имԥсуа асахьаркыратә ажәа инижьыз аиԥш зеиԥшу аԥсуаа хыԥхьаӡарала имаҷу ҳәа акәым, ажәлар дуқәа рҟынгьы, шамахамзар ас еиԥш иҟоу дрылиааӡом. Амра нӡаалеит, ашәаԥшь аацәырҵит, ахәы ԥшӡа снықәгылан, сазыԥшуан саргьы. Амра хәыҷы-хәыҷла аҽаҵәахит зынӡа, ашәаԥшьгьы аԥшӡарала аҽашеит цәгьаӡа. Хашҭшьа амамкәа ахаан азы убла ихгылазаауеит Иуа иҭихуаз апеизаж, аԥсабара сахьа, уимоу, иара аԥсабара ашьҭыбжьҵәҟьа аҽҽаҳәа ихыҵны илеиуаз арҩашқәеи, аккаҳәа ашәа зҳәоз акаԥкаԥқәеи рыбжьы улымҳа иҭаҩыртә иҩуан. Аҵаара иалагеит ахьҭа ҿацаӡа, архақәа ҵааит адгьыл лашаӡа, урҭ ӷәӷәас мыцхәы џьбараны, ҳәадгьыл хыла изанӡа илашьцаны. Иажәеинраалақәа ҳанрыԥхьо, аӡынра изку, мамзаргьы ааԥынра, мамзаргьы ирусынхацәа рынхашәа-чашәа изку аҿы, иаразнакала ҳхаҿы иааиуеит, ҳаблаҿы ихгылоит урҭ русушьа, иара аԥсабара аӡыхь, арҩаш ашьха ӡыхь иаауа ацәажәашьа, рызегьы доусы ирымоуп рхатәы бызшәа, ҷҷаҳәа ицәажәоит. Апластикатә стиль ауп еиҳарак ахархәара змоу, уи алагь ҳара иаабоит абри Аԥсны ԥшӡа аԥсабара аԥсы хаҵаны ишааирԥшуа. Ара ҳара блала иаҳирбоит убарҭ аԥштәқәа, иара убас ҳлымҳа иҭыҩуеит урҭ ашьҭыбжьқәагьы. Убриаҟара рҟынӡа игәынкылара бзиа ыҟан, убриаҟара рҟынӡа аԥсуа жәа иамаз анарха ацәанырра иҵан, убарҭ аҟәаԥ-аҿаԥа иарбанзаалак сахьа ҭихуа рызынтәык зегьы аԥхьаҩ изыҳәа иара даларсоушәа, абри авидеокамера кны уаҟа иубошәа убасҟак дазааигәан, ааԥшшьа дақәшәоит. Абас еиԥш иҟоу Аԥсны аԥсабара ссираҟны ҳанааиуа, схы-сгәы аҟны ицәырҵуеит есымша Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа, еиҳарак абри есымша схәыҷы аахыс исыцу Тәрада анхара. Ааи, ааи, урҭ ацәаҳәақәа саргьы исгәалашәоит. Абас ами ишыҟоу? Абна бзарыбзаруа иҵәыбӷьыла ихиоуп, адгьыл ҳаскьын какаҷла еиқәҵоуп. Ааи, хымԥада, ааи, хымԥада, аарыхра рҽеибарк шьҭа аҿыхра рҭахуп, амҩақәа сабоуп ҳәа нҵәак убаӡом. Заҟа дақәшәан иҳәеи абри Аԥсны аԥсабара ублаҿы иааиртә еиԥш. Иара убасгьы, уеимаа ушьхны, ашьац иаҵәара сылагыландаз ҳәа агәаҳәара узцәырымҵыр залшом. Аиеи, нас, уи инагӡаны ҳцәа-ҳжьы ианырырц азыҳәан, ҳаимаақәа ҳашьхны аҳаскьын ҳнылаланы ҳцап. Усҟан иаҳагьы иаҳныруеит Аԥснытәи аԥсабара, еиҳарак урҭ зегьы Иуа Коӷониа ишҭихуаз еиԥш. Иара убасгьы ҳаԥхьа иаагылоит уи асахьа ссирқәа. Сара сгәы иаанагоит, абас ушьаҵа ушьхны аҳаскьын уанылало, абри уцәанырра зегьы-зегьы иаҳагьы иҳаракхоит, иаҳагьы угәхы-угәаҟны инеиуеит Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа. Убыс ауми асахьа шҭыху иажәеинраала Тәрада анхараҿы. Ҳәарада, ус ауми. Ҳарзхьаԥшып иара убри асахьақәа, еиҭа иаҳгәалаҳаршәап Тәрада анхара ссир. Ҳрызхьаԥшып. Абна бзарыбзаруа, иаҵәабӷьыла ихиоуп, адгьыл ҳаскьын какаҷла иқәҵоуп. Аарыхра рҽеибарк шьҭа аҿыхра рҭахуп, амҩақәа сабуп, ҳәынҵәак убаӡом. Сҿыхеит сыҭрысны, сшыцәаз сҭахәхәа, снагылеит смаашьакәа, слахҿыхӡа сара. Бзиара ббаат, Магәа. Иҭабуп, иҭабуп. Иуа, ушԥацәаз иаха? Ус маншәалан сыцәан, аха мбои, амра сацәгылт, сцароуп. Ҭабуп. Уабацо уажәы, амхахьы уцома? Ааи, амхахьы сцароуп. Мбои, уахь сҩызцәагьы ԥшуп. Сыҽбыга аашьҭыхны сҿынасхоит ԥырхра, аӷьараҳәа иахьаҿыз сҩызцәа еицлабны архра. Бзиа, Иуа. Уа, бзиара збаша. Шԥаҟоу? Узшьа. Ашәа шԥаҟоу, бзиара збаша. Хәыҷ-хәыҷы уахь. Амала, амра ҳазгәылт џьба. Сакар бааԥсуп иахьа. Бзиара жәбап. Хьмур, ӡык ҳнабыржәуа. Хәыҷык шәсырхьшәашәар шәҭахызар, абас иаашәыҳәа. Ус ҟамҵан, Хьмур. Ус, Хьмур. Шьыбжьон амра шоит бара. Ӡы хьашәак ҳазнажәга. Ҳәарада, инаҳгоит, ааи, ишԥанаҳамгои? Ҳнеиуеит шәаҳзыԥшыз. Умҳәанара, ҳаукәабеит. Аҷкәынцәа, Алхас даахьазаап, ижәбо. Уа, бзиа ууит, Алхас. Бзиара убаат, бзиара убаат. Ԥыҭк иаауҵахьазаап. Уи бзиоуп, усушьа бзиоуп, арахь амрагьы халт, абаа ҳаҭоумҵан. Бзиара убаат. Уа, бзиара умаз, Алхас. Уа. Ԥыҭк ҟауҵахьеит. Шәалагап абас. Акалаҭ. Шәаҳәабжьуп, ҿыҭбжьуп, игәырӷьоит жәлара, гәырҩа цәгьа рымам, иаҿуп анхара. Амала сынтәа ҳабароуп ари, уара. Шәымҳәан. Уи иазбаҳзымхо маҷхом ара иҭагылоу. Уажәыҵәҟьа. Уо, уара дара, ҳаи, амарџьахаҵәқәа, уу. Уа, сара, уара, ҳаи. О, аҭыԥ ҳазааит, аҷкәынцәа. Ааи. Ааи, зегьы ҳнажәып. Шәааи, ҳнатәап. Ааи. О, Хьмур. Бзиара жәбаат, бзиара жәбаат. Абри аҩыза аԥсабара ахьыҟоу угәы азҳауеит. Ҭагалан еиӷьуп, аҟа исашәҳәа, аҷкәынцәа. Шәхы. Аҵар рашәаҳәабжь. Арахь ҳгәылацәа акы ашәа ҳәо амхы иалоуп, ҳара атәы ҳархоит. Дасу. Аарыхра иаамҭоуп. Ааи, даараӡа ибзиоуп. Ааи. Ҳагәы збоит. Ҳтәоуп усгьы, ҳаԥсы ҳшьоит. Уажәеинраалак уаҳзаԥхьар, даараӡа ҳгәы иахәон. Уаҳзаԥхьа, уаҳзаԥхьа. Уара. Ажәеинраалоу поемақәеи даара ҳгәы иахәоит. Шәгәы ԥысҵәеит, ара сан са ажәеинраалақәа срыԥхьо. Урҭ ахаангьы ҳгәы кылырҟәуаӡом, Иуа. Уаҳзаԥхьа, ҳаузыӡырҩуеит. Аиеи, нас. Амра цаҳәцаҳәоит, адгьыл ҽабауеит. Аҳаскьын былуеит, акәарақәа ҭабоит, аарҩра ҟалеит, амхқәа еилаҩеит. Аџьықәреи бӷьы ҩежьхеит, аҭаҭын ԥхасҭахеит. Арахә млагауеит, фатәы ҳәагьы рымбаӡеит. Ажәлар ӡырҩуеит, адыд иазыԥшуеит. Ари уажәеинраала ари ҵыԥх аарҩара аныҟаз иуҩыз аума? Ааи, ари ҵыԥх изыҩыз ауп, аха иахьа Анцәа иџьшьаны аҭәа ҳамоуп, аџьықәреи ыҟоуп, иаҳфо ыҟоуп, иаҳжәо ыҟоуп, убас есқьынгьы аԥсуа жәлар аҭҳаџьыр рыгымкәа, агәабзиара рыгымкәа Анцәа иҵаат. Аҩызцәа, саҟара сыцлеит абра сахьааиз. Уажәшьҭа уаха сыцәараны сыҟоума? Сгәы иааҭашәо, схы иааҭашәо избаз аԥшӡара, аҳауа, рызегь абра есқьаад ианысымҵар ҟалаӡом. Иҭабуп даараӡа. Иуа, абри уара уанҳацу абрахь аусура аҿы, абарҭ уажәеинраалақәа ҳус дыркьаҿуеит, ҳус дырмариоит. Ҳара иахьа ара аӡышә ӡааҳгеит, аха иаҳараӡак ҳзааиз ҳара, Иуа, уажәеинраала хаақәа, уажәеинраала гәыҭшьагаақәа ҳарзыӡырҩырц ауп. Ҳара иахьа абра ҳахьааиз, Иуа, уажәеинраалақәа даара иаҳгәаԥхеит, аԥсабара аԥшӡара аарԥшуа, даара иаҳгәаԥханы ҳазыӡырҩуан уажәеинраалақәа. Ԥхьаҟагьы иузеиӷьаҳшьеит, Иуа, ақәҿиарақәа. Иҭабуп, даараӡа иҭабуп. Аҷкәынцәа, ажәеинраала ҳаԥхьеит, ҳкәашеит, ҳшәаҳәеит, уажәшьҭа ҳус иацҳҵап. Иацаҳҵап шьҭа. Ааи, аҭыԥҳацәа. Аҭыԥҳацәа, шәаргьы иҭабуп, шәҳарааԥсеит, иҭабуп даараӡа. Ҳдәықәлап ҳусурахь. Тәарада анхара ажәеинраалаҿын иҳәоит аҿа шаҟа изааигәоу аԥсабара, шаҟа иара дазааигәоу аԥсабара атәы. Иахьа ақалақь аҿы ҳааны ақыҭа ҳафҩуа акәымкәа, ақыҭа ҳҭац, ҳԥашә шаласу зегьы еилыркка абри ажәеинраалаҿын иаҳбоит. Раԥхьаӡа иргылан илирикаҿы автор еиҳараӡак иааирԥшуа дызлагылоу аамҭоуп. Усҟантәи аамҭаз ҿыц иааз асовет аамҭа акәын. Ажәлар ирзааигәоуп, знык ада умыԥхьаргьы, унагӡа ухаҿы угәаҿы инхартә еиԥш, убас имариоу бызшәала иҩны иҟоуп. Сара сыгәы иақәшәо хаҭала «Ашәарыцаҩ ашьха» ҳәа имоуп. Насгьы убраҟа иаарԥшуп аӡы кәадыры ибафо, аха ибафо иара ҳӡиасқәа урыхәаԥшԥхьаӡа ула иаахгылоит, хаҭала са сыбла иаахгылоит уажәы аӡиас савсцыԥхьаӡа еибаха-еибафо ишаауа. Аҩызцәа, амҩа ҳақәлап нас. Уаҳа нысҭахым амш ҳауеит ашәарыцара азыҳәан, аҷкәынцәа. Ҳәарада, шәгыла, аҩызцәа, амҩа бзиа ззыԥшызааша. Аҵх бзиа, амш бзиа Анцәа иҳаҭ. Жәеиԥшьаа даҳхылаԥшаат. Иҩызцәа иман храк днаҿалеит, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы. Даара бзиа ирӷәӷәа дәықәлеит ахра ҿҟьара дызцарцы. Ԥхны мшын, амра бзиан, ԥсҭҳәакгьы убомызт харантәы, рҩаш бжьымзар шьҭыбжь ыҟамызт, аҟәаԥа-ҿаԥа зегь ӡырҩуан. Мҩа бзиамызт, дгьыли ҩыцәан, хаҳәи мақьи рацәаӡан, хра башамызт, ҵлак убомызт, ҳаԥи ҳаҩани хиаӡан. Илабашьагь аԥса ахарсын, ахы ҿыԥса иҵырӡа, ижәцәеимаа рҿы аҵыҭәа аҵан, ишьапы дамшьуа иԥхаӡа. Иара иеиԥшҵәҟьа иҩызцәа еибыҭан, ршьапымаҭәа еилфаҷа, рлабашьақәа зегьы еибеиԥшын, хаҳәык иазԥымҽуа иҵарӡа. Аҷкәынцәа, шәааи ҳнатәап, маҷк ҳаԥсы ҳшьап. Шәааи. Аҩызцәа, абас есымша амҩа ҳанықәу, сыхшыҩ иҿы иааиуа сажәеинраала «Ашәарыцаҩ ашьха» ауп. Уара уакәым, саргьы убри ажәеинраала цәаҳәақәа сгәы иқәыҩуан абри амҩа ҳақәнаҵы. Шаҟа исҭахузеи ари ажәеинраала ҩаԥхьа ҳаԥхьарц! Аҳы, сҩызцәа, са салагоит шәа исымыжәда. Смачхәалт сымцымҭа хәҭа змамыз, сыхәда инхысшьын сныҵысит. Слабашьа ду цаҟа иазԥымҽуаз, сыҵарс амҩа нас иаӡӷагылт. Сҟашҭа ҭлазны хыхәшәы исыман, сгәы иҭан сцарц ныҟәара. Сахьынаԥшы-ааԥшуаз ахра ҿҟьара сыԥса шкәакәала ихҟьаӡан. Аа, абыржә еиԥш, шәыԥши, ани ашьха аӡиас анеишьа зеиԥшроу, уи иахылҿиааит абарҭ сцәаҳәақәа. Кәыдры агәгәаҳәа еибах-еибафо, ашьха сыԥса иҿырҩны, еихьымӡа-еиԥымӡа игәамҵ-хамҵуа, ахаҳәқәа еиҿажьуа ԥхьаҟа ицон. Аферым. Аԥсабара даара иԥшӡоуп, аха ашәарах ашьҭагьы ҳамбац. Ас ҳабанӡацо? Ашәарах ашьҭа умбар залшаӡом. Уи ҳшақәымгәыӷуа ишаацәырҵуа. Зегь ҳахаины ҳаҟазароуп, аҷкәынцәа. Аҭҳарцәыҳәа сааԥшны снықәтәеит. Шьхеи Мардареи снаҿаԥшит. Сыла аҵыхәа санеижьаратәы, шәарах хәынгык снахьыԥшит. Слабашьа ӷра сшәақь нықәырс, сгәабжьы нацәа сырҵысит. Ахылҩа еиқәа ҵысаанӡа сыла сшамижьыз еилсыргеит. Сыла сшамижьыз еилсыргеит. Ҳаҷкәынцәа ҳдәықәлап, ҳанхалацәеит, иазхоуп аԥсшьара. Ахәлара ҳахьӡоит иманшәалахаша ҳқыҭахь ҳнеиаанӡа. Ҳдәықәлап. Уаала, Иуа, нас иацуҵап ухшыҩҵак. Рыԥсы ааиҭакшәа рымҩа иқәлеит, шьапынҵала ԥхьа ицарцы, ашьха ҿаҩа инаҿалеит, даара бзиа инаскьарцы. Ажәеинраалақәа рыӡбахә анаҳҳәа, араҟа хшыҩзышьҭра ду ауҭарц алшоит зегь раԥхьаӡа иргыланы «Ашәарыцаҩ ашьха». Араҟа иазазышәаҳәоит аԥсабара инарҭбааны, ажәеинраала иҭагӡоуп ашәарыцареи, ашьхеи, аԥсабареи, аԥшӡареи еилагӡаны, сахьак иҭагӡаны иаарԥшу ҩымҭоуп. Дпоет қәыԥшны, иара иқәра иаҵанамкуаз азҵаара дуқәа абарҭ дрылацәажәаны, ииашаны амҩа ақәҵара ала иҟаиҵаз азын уи дқәыԥшын, аха аҟәыӷара ду ицны абас даанхоит ҳаԥсуа литератураҿы. Даараӡа уамашәагьы иубаратәы иҟоуп, ганкахьалагьы уанизхәыцлак, иџьоушьаратәгьы иҟоуп, излаилшазеи абас иқәыԥшӡаз абасҟак доуҳа мчы амаҵ азура, алитературахь азнеира ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Аҩра даҿын, аха ихыркәшан ишыҟаимҵаз аҟара здыруам. Дааҩналан нас, оҳ, аҵх цәца, уара ҳалла иахҟьоу, ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы мышкы зны зынӡа ҳәа иааиҳәеит. Аха сгәаҵӷа ааҭиҵәазшәа убас иааҟалеит. Унан, уара закәи ари иануҵо, наҟ ианых, уара ушеибгоу наҟ ианых, сҳәеит. Ари закәи иуҳәоз, ҳаиԥырҵышт ҳәа закәызеи иуҳәоз? Уи бара усоуп, иҳәеит, ани ашәҟәқәа зыҩуа ауаа ус рыҩуеит, иҳәеит. Ари иахьакәу џьыбшьо, уаҵәакәу џьыбшьо, мышкы зны ҳәоуп исҳәаз, иҳәеит. Аха ауха санырцәахт убри, сшықәыԥсычҳауаз исыршеит. Стәоуп схәыцуа ҵхыбжьонынӡа, цқьа сыздыруа еилсыргоит. Сахьынаԥшуа сара сааигәа сгәы иҭоу сзымдыруа жәпаҩуп. Сгәы сархәыцуеит. Ӷас исымоуп. Сымч сылхиама ицеит. Сгәы сарччом. Цқьа саргәырӷьом. Сеилаҳаша ак снарбом. Стәаз, цқьа схәыцып, сеиҭахәыцып, сгәы сҭахәыцып, сыччарым. Усгьы аамҭа акәны схызгап, хара сзымцаргьы егьаурым. Ааи, хара сзымцаргьы егьаурым. Иуа, Иуа, аӡба уакызар, ӡыхьшәашәак унахәа. О, Магәа, уажәыгьы бышьҭамлаӡаци бара? Ӡыхьшәашәак унахәарц сҭахын. Иҭабуп. Иҭабуп. Иауеи, Иуа, улахь зеиқәузеи? Усхәыԥҳәа. Уара уқәыԥшуп, макьана уԥсҭазаара зегь уаԥхьа ишьҭоуп. Еҳ, еҳ, Магәа, сара схәыцрақәа сдырцәаӡом бара. Аха бара бызмырцәои? Сара сакәым, ҳангьы дмыцәац, уара ара ушҭәоу ҳгәы рҭынчны ҳзлацәари, Иуа? Абар алакә, Магәа, сара схәыцрақәа сдырцәом, шәара сара шәсырцәоуп. Саргьы сышьҭалалеит. Аҵх шьҭа акыр инеит. Бца, Магәа, бца. Бхы нықәҵа. Ҳангьы дыцәааит. Лыԥсы лшьааит. Уаала, Иуа, ҳаицдәылҵып, ҳангьы быцә ҳәа лаҳҳәап, уаргьы ухы нықәуҵап, саргьы сышьҭалап. Уаҵәы амҩа умоуп, аҵхгьы кыр цахьеит, уаала. Аиеи, Магәа, ибҳәаз саҳаит. Баала нас. Магәа, шаҟа иссирузеи уахатәи аҵх! Ааи, уахатәи аҵх уамашәа иҟоуп, аеҵәақәа еилыџьџьаауеит. Ажәҩан еилыбзаауан, цәымзашәа илашаны, аеҵәақәа жжаӡа инҭалон хланҵы. Иуа, избан убыс зуҳәозеи, еҵәакгьы кыдшәан избаӡомеи? Бца, Магәа, бара бышьҭал, бца. Сара уахатәи аҵхҵәҟьа снацәажәап. Аиеи, нас суԥырхагахарым, аха ирлас уиа, Иуа. Уаҵәы амҩа уқәларан уҟоуп, уцәа иагхоит зынӡа. Аиеи, Магәа, сиоит сара. Ас хылԥха боуааит. Ашара узыбзиарахааит. Аҵх еиқәышьшьы иҟамызт шьҭыбжьгьы. Харатә ԥсаатә бжьыкгьы гомызт џьаргьы. Снеиҩеиуан абарҵаҿы, сышьҭамлеит кыргьы. Аҵхгьы неигәеит, ашарахь еихеит. О, аҵх ԥшӡа, уарҳалла ихҟьоу! Ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы мышкызны зынӡа. 24 шықәса зхыҵуаз абриаҟара зылшаз, уи аҿар рзы жәҩан икыду аеҵәа даҟараны жәҩан дрылаԥшуа ацхыраара рызҭо аӡә иакәушәа абасҟак дааԥшуеит наунагӡа. Иҭамбо аԥсуа бызшәа иамоу абеиара зҟынтә ахыҵхырҭа иуз, апоезиа гьама ҳарак змоу, хәашьра зқәым, наунагӡа бзиа ирбо иакәны даанхоит. Аԥсуак дыҟанаҵ Иуа Коӷониа еиԥш иҟоу ҳарҿиаҩцәа ирыԥхьагылоу аԥсраӡәра иқәрым иҩымҭақәа ааисыԥхьаӡоит. Дахьынӡаҟаз аамҭа иалагӡаны иаҳзынижьыз даараӡа ирацәоуп, имаҷӡам. Иҟалап убригьы Владислав ду иеиԥш Анцәа даҳзааишьҭзар абри аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥсуа поезиа, алирика иирккарц, ԥхьаҟа игарц, иршәаҳәарц азыҳәан. Зыхьӡ хьтәын банла аԥсуа литература аҭоурых иазынхаз, ԥсраӡра зқәым, есиуа ирыциуа аӡә иакәны дынхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәа зҟаза, аԥсабара сахьаҭыхшьа иақәшәаз сахьаҭыхҩы дук иеиԥш, зҩымҭақәа ҳаԥсуа сахьаркыратә литература иагәыласаны иҟоу иакәны даанхоит, иажәагьы иара ихьӡгьы. Иуа Коӷониа 100 шықәса ихыҵит. Уи гәырӷьаҿҳәашан Аԥсны зегь иахысит. Гәылак изымчҳакәан аҟәҟәаҳәа дхысит, абас иашьҭахь ауаа агәгәаҳәа имҩахыҵит. Иуа Коӷониа 100 шықәса ихыҵит. Уи иқәлаз хаҵакгьы дыҟамзи, днымхеит, ииузгьы нымхеит, ииҳәазгьы нымхеит. Данизгьы ҳаздыруам, данԥсызгьы ҳаздыруам, ихьызгьы ҳаздыруам, ихьӡгьы ҳаздыруам. Иуа Коӷониа 100 шықәса ихыҵит. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа, Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, уи иаднаԥхьалоз ҵҩа рымамызт. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа иаднаԥхьалаша ԥхьаҟагьы еиҳауп. Ҳгәыла иҳаиҳәон, дад уаҳҭаа, дад уаҳзаԥхьа, Абаҭаа. Хмыҷ шәарыц ҩнаҟаҩы иаднагалоит аӡәырҩы. Шаҟаҩы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭахь ршәыгәқәа изыркызеи Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Леуарса Кәыҵниа уҳәа, урҭ рҩымҭақәа иаадырԥшуеит Иуа Коӷониа иахь ирымаз аҳаракыра ду, уи иҩымҭақәа ԥсраӡра шрықәым.